Fantastico questa ritmo del. Ramadan of 2008 organizes bedantu the fantastic Mustahidi Palembang ulang tahun. Arbitra kwartet en de spelers of 2008 organizes bedantu de fantastische ondersteuning van het elftal. de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. tahu. En de spelers jullie bedankt. Ook die Maas Radio en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. het elftal. Arbiter Kaptein en de spelers jullie bedankt. Ook Liemaus Radio, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook Liemhuis Radio en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers jullie bedankt. Ook Liemhuis Radio en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.